Dahiti adani ket Dani met dahiti may sagayem nga agnagan ti Avelino Bautista. Sino nga tayo na ito? Napauluan iti uneg ti track. Dumngeg kayo dahito istoryak. May panggep iti uneg ti track. Iti parking lot hospital di Batak. Napasabak iti uneg ti track. Iti na minsan nag-overtime. Taygayem ko a sumasideline. Uray pa'y sa dinuladitan. No makaget mayatlatan. Uneg ti track anyan ganas. Magungun pa'y no napardas. Mapatalyaw amin alumabas. Uneg ti track sa bale apadas. Uneg ti track uray narigat. Tadidamet ang makaunat. Anya nga tati mapaspasamak. Gumahtang kati kantak. Maamuam ti sumbat. Iti ayan na pagdaksan. Di makakonsentrate piman. Tanokwan sa rongkaran ti sikyo. Ti surun na napalalo. Inlukat nat basit ti tawa. Palpasen nakadpay insawang na. Tauray ket sikat sumarno. Sa ganaang agpapaskan.